Imam Al-Ghazali taulang sigoe treuk neuingatkan geutanyoe, "Jangan pernah engkau biarkan hatimu terpaut dengan keindahan dunia." Kenapa? Kami takut terhadap diri kami dan kepada siapa pun, agama itu akan hilang daripada ingatanmu. Watée geutanyoe ka teuingat teuthat keu donya, nyan agama teugadôh. Karena fungsi donya untuk melupakan akhirat. Ngat bék jeuet tuwoe keu akhirat, Nabi neupeugah, "Ad-dunya mazra'atul akhirah." Apapun dunia yang telah kita dapati, maka jadikan itu semampu yang bisa kita lakukan. Tamohon perlindungan bak Allah. Semoga Allah geujadikan dunia nyang na bak geutanyoe sebagai modal untuk akhirat geutanyoe. Nyoe keuh rencana taék-ék beuet nyoe. Meunyoe taneuk peugah masalah sembahyang, alhamdulillah, ék seumayang tanyoe ka tanoh. Nyang susah geutanyoe uroe nyoe kan bak tapeukhusyuk até kan. Hai tadôh lah mubacut walaupun hana tadôh that. Meuseu teukeudi Fatihah, én ukuran geutanyoe han mubah makna, ka lheueh tameurunoe, dan seucara makhrajil jih walaupun meunyoe teukeudi lé geutanyoe taneuk dong imum, na ureuëng kari di likot, han jeuet diikot geutanyoe. Ka hana pih rencana jeuet keu imum. Ha, tapi nyan han jeuet, goben pikir ureuëng imum nyan hana hayeue, hayeue. Ha, pimpinan agama lagée nyan. Pimpinan ureuëng peudong menghadap Allah Taala. Tapi, ukuran bacaan geutanyoe dalam sembahyang, én ukuran bék beurubah makna, la taghayyur makna. Nyan ka geukira jeuet. Ilôn kan, meuseu ikeue gurée, nyoe lakée meuáh meuseu ngon gurée geutanyoe. Igat nyan ék jeuet geuikot lôn, meuseu lôn dong imum lôn, ék jeuet geuh nyang geuikot lôn. Ha. Han sah seumayang geuh nyang geuikot lôn. Lôn jeuet lôn ikot nyan. Pakon? Lôn manusia salah sidroe, lôn akui lôn manusia hana roh ghén. Ilôn hana lôn tu'oh keuneuk ghén. Ka lheueh lôn jak meurunoe. Jameun jak meurunoe Quran. Watée tinggai geu-BKU siat watée nyan. Kamoe keunong BKU jak seumeubeuet bak dayah Abu Lamkawi di Kuman Tanjong. Ha, neukirém dari Mudi. Ha, untuk, karena inan han sép gurée. Jadi uroe-uroe na anggota ék beuet inan di dayah, igat nyan ahli Quran. Ka tuha, hai peue ka leubeh tuha bak lôn. Lôn teupeue gata nyan ureuëng jeuet Quran, lôn yue peurunoe treuk lôn. Neukheun gata nyan, meunoe bu. Ha, meunyoe teukeudi tameurunoe bupah that, hai jeuet hana buku. Tapi bak lôn deungoe, óh watée teungku dong imum bunoe, na lôn dong imum meuncak. Ha, geupeugah gata nyan, meunyoe dum nan teungku nyan ka sah seumayang. Tapi meunyoe ngon ileumèe Quran nyan gohlom bèrèh. Neupeurunoe lôn neupeugah. Hai meunyoe neutem meurunoe jeuet. Tapi nyoe lôn lakée meu'ah, takot-takot neuteupeue kucuti nyang babah na. Jeuet neupeugah cuti nyan jeuet na buku. Ha, hana kuat lapor polisi. Ha, tapi biasa meunoe ureuëng, teuka tadeuh dan minyak ya beuet, ka lapor polisi. Meunyoe bak droe kulapor balek. Nyan hai lé gajok aneuk bak geutanyoe, gai lanya geutanyoe, lé wék-wék dalam poh tanyoe, meutanyoe bayeue gata. Hanjeuet meunan brok-brok that kai teuh. Meunyoe tanyoe ka tajak jok aneuk teuh bak gob untuk tayue peurunoe ileumèe agama, ketahuilah, guru anakmu itu adalah orang yang memperkenalkan agama pada anakmu. Bagaimana mungkin kita memusuhi guru daripada aneuk geutanyoe? Hanjeuet teungku durhaka aneuk teuh. Geutanyoe durhaka. Sabab hana mangat. Sabab gurée, ureuëng bri ileumèe agama keu aneuk. Meunyoe hana ileumèe gobnyan jok ngon wasilah gobnyan, han trok ileumèe bak aneuk geutanyoe. Meunyoe teukeudi jih hana ileumèe agama, nyang desya geutanyoe ma ngon yah. Maka biarkan lé gurée nyoe geupeurunoe kiban nyang mudah. Jadi keujadian até lôn meurunoe Quran, rupanya geupakèk ceulawie gurée. Geupeugah ceulawie cék. Awé ubit keunan, awé ubit puréh, nyan ka lheueh geupeugöt ngon göt ka lagèe ceulawie, ka lheueh geulayu, ka lagèe mata kawé. Watèe trok bak kheun ghén, nyoe keu keunoe geucilok. Ghén, nyan barô rôh. Ilôn meunyoe teukeudi hana ceulawie, han paih teubiet ghén, man ék mungken tapakèk kenét tiep seumayang. Asai ka trok bak ghén, ka na ureuëng dong di sampéng. Ghén, nyan ka han timang. Pakon han abéh memang. Nang keuji lôn teuh ureuëng yue dong imum nyan han kujeuet barang-barang gaho pakon. Takot-takot na ureuëng nyang kari di likot. Ureuëng nyang leubeh paséh dalam bacaan, meunyoe bah seumbahyang, soe brat geudahulu ureuëng nyang gét muphom huköm ngon ureuëng gét su, tapi gobnyan huköm seumayang geutôk. Meunyoe huköm-huköm laén nyan hana that muphom. Meunyoe masalah sah seumayang, masalah bateue seumayang gobnyan muphom. Dan gobnyan leubeh paséh dalam bacaan. Nyoe geuyue dong ureuëng gét paséh bacaan, meunyoe bak masalah seumayang. Sabab nyan bak dong imum seumayang nyan ditangieng entah huköm pura-pura. Sampai-sampai nyan lam huköm fiqah, ha, trok bak tingkat payah lotre teungku imum. Na dua droe teungku imum, santeut malem dua geuh. Soe teudong imum. Dua geuh soe brat lagak su. Sama lagak su dua geuh. Soe teudong. Soe brat dari peurumoh dua geuh. Nyoe kon haba lom boh dalam kitab nyang teukeudi kon kubalek lom teuh. Cit nyoe. Geutanyong soe brat dari peurumoh dua geuh. Oh, brat dari peurumoh teungku jih. Oh, ureuëng nyang brat dari peurumoh gobnyan nyang jeuet keu imum. Pakon? Iga nyang ka dari peurumoh droe hana tinggai lé keu peurumoh gob. Sabab masalah ngon khusyuk. Até tangieng huköm sang-sang kon pura-pura. Trok tingkat nyan man geupareksa lam agama. Geupareksa teungku. Bit geupareksa. Maka dalam hal nyoe, itanyoe bék salah tanilai. Oleh karena nyan, ha, meunyoe ka teupaut that até geutanyoe deungon bah duniawi, nyan ditakuti deungon hilangnya agama geutanyoe. Maka lé Syekh Abdul Wahab Sya'rawi peue geupeugah lagée nyan? Tidak berbahaya. Al-mautu la musibatil akbar. Ketahui olehmu, wahai hamba Allah, kematian bukan musibah besar. Maté gadôh nyawöng nyan kon musibah rayeuk that, hana peue-peue. Dan tidak perlu kita menjauhi diri daripada kematian. Terlalu takut dengan kematian han geubi. Teutapi keumaté nyan geuyue peuyo droe meunyoe han seb amai teuh. Meunyoe mantong desya nyan peuyo teuh keumaté. Mantong manusia nyang hana desya, mandum na desya. Tugaih geutanyoe taubat. Nabi Ibrahim watée meurumpok ngon Malik Maut geuniak cok nyoe. Geutanyong lé Nabi Ibrahim, "Oh nyan?" Geutanyong bak Malik Maut. Sabab ureuëng nyang meuninggai nyan geutanyong, peue geutanyong geucok ju. Nyang na teuma donya-donya geutanyong. Habéh macé gob-gob bak jalan. Hana muphom urusan jih. Ha, weh, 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 muphom jam dah. Oh watée Nabi Ibrahim keuneuk wafeuet, trok Malik Maut geutanyong lé Nabi Ibrahim, "Oh nyan?" Lôn jak bak droeneuh. Buet. Hai ka trok janji. Lôn lôn jak teupati janji ngon Allah Taala. Oh, meunan. Ada neungieng Malik Maut hana geuaman. Geusampaikanlah lé Malik Maut bak Allah Taala. Allah Taala memberi jawaban bak Malik Maut. Ci tanyong siat bak Ibrahim, jih na sayang keu lôn peue hana? Cinta dia tidak kepadaku. Kalau dia menjawab cinta, kenapa dia mesti takut dengan sesuatu yang menyampaikan dia kepadaku? Hana peureulée jak peuyo droe keu maté, sabab maté adalah satu cara untuk bertemu dengan sang kekasih. Yang menciptakan geutanyoe soe? Allah. Untuk meurumpok ngon Allah, geupeugét keuteuntuan di Allah, gadôh nyawöng ilée. Artinya, untuk melihat janji Allah yang sebenarnya, maka mesti melalui dengan proses kematian. Meunyoe hana maté, han. Meunyoe lé geutanyoe han deuh, geutanyoe pakon han deuh tangieng akhirat? Pakon han deuh tangieng deungon syeuruga, han deuh tangieng nuraka? Pakon ureuëng-ureuëng laén deuh geungieng, ureuëng saleh-saleh nyan deuh geungieng, ureuëng sufi-sufi deuh geukalon, ureuëng nyang memang gobnyan ahli-ahli makrifat, gobnyan geumeungerti deungon persoalan alam barzakh. Watée geupeugah bak geutanyoe sang-sang mimpi, tidak. Bagi kita mimpi, bagi mereka nyata. Karena udeb lam donya nyoe tanyoe na teungeut. Watée teungeut tanyoe na tameulumpoe. Teungoh tameulumpoe tanyoe hana tathée droe teungoh teungeut. Ka meunan? Tanyoe tameulumpoe teungoh teungeut. Na tateupeue droe lam teungeut? Na ureuëng geuthée teungoh teungeut. Na, na, na. Nyan na berarti hana teungeut ke? Poh hana teungoh lé, nyoe hana teungoh, hana teungoh, hana teungoh, hana teungoh. Itanyoe tameulumpoe lam teungeut. Nyang nan ureuëng meulumpoe hana geuthée droe lam teungeut. Begitulah kematian. Engkau tidak akan pernah sadar dengan kehidupan kalau engkau belum merasakan kematian. Meunyoe kematian ka trok, itulah kehidupan yang sebenarnya. Ngon maté lé geutanyoe meurumpok deungon janji nyang beutôi. Teuma tameudoa bak Allah Taala, óh watée ka meurumpok janji nyang seubeunarnya, geutanyoe beugeupeubahagia lé Allah. الله وملائكته يصلون.